Si Ari Gameplays puede meterse en el mundo de la música, yo me pregunto ¿por qué yo no? Así que les presento mi nuevo tema inédito, Me pica el culo. No puedo creer lo que me pasó. La luz es gris, no sé qué ocurrió. Estaba contento en mi habitación hasta que de pronto sentí un dolor. Es algo que merece disimulo, que si alguien lo sabe lo torturo. No puedo decirte, me llamarás inmaduro, pero tengo que explicarte que me pica el culo. Dentro de mí yo lo calculo. ¿Será que no me limpio? Pero lo dudo. Solo tengo que explicarte que me pica el culo.